Sou, an hei si mer erëm direkt bei Let's Play Wolfenstein. Mir sinn am Pausemenü, well ech wëll Iech net e bësse verpasse loossen an dowéinst elo hei kënnt d'Iwwerraschung, wat mer sollten um Buedem vum Mier sichen. A weider geet et. Vill Spaass beim Nokucken! Step inside. Mister Blazkowicz, please take us inside. Sehr gut. How do you Kinderlach say? Let's get the show on the road. I tell you, I have waited for this moment. Mm, there was many among us who wanted to even the balance of the war. But things happened fast. Our gatekeepers were murdered and some were exiled, but some succeeded. Yeah, we, we had begun to transfer much knowledge to the governments who fought the Nazis, and there was hope. For a time, there was hope, till the Nazis dropped the atom bomb. Well, there was no hope then. I, I remember when the Das Jugend would gather in places like this, it was brimming with life, and the channels of nature was open, but now... Now, I think we may be the last to visit. Ah, here we are. But let me see. Warning! Blah, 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 blah. Bobby Mice, just step inside. Yeah? There's a transition chamber. The main hall. Wait, wait, wait. What do you mean, warning? That warning, schwarning, the instructions are old and faded. Let's go. This we use to get to the main hall. I don't recognize these symbols. Oh, let me... What, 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 You should go next then, Blazkowicz. I'll cover the rear, all right? Oh mäi Gott, ech hat gewinnt, dass hei iergendeppes op eis waart. An dowéinst och déi Warning. Ech fannen zwar komesch, verschidde Saache sinn hei mol, Maul, verschidde Saache si mega gutt opgeléist, mee hei gesäit een dann déi Symboler, déi sinn ultra kack. Ok. Ah, ech hoffen, dass keng Monsteren oder Horror-Dénger sou. Ech kann dat guer net ausstoen. Puh. The fuck? Erënnert mech bëssen un Zwergentechnologie bei Skyrim. The secret vault out there. Now first we need to activate the magnetic fields and create an entryway. Uh, this machine here, it controls the electromagnetic field. Yes. Uh, okay, are you ready, Ingele? One, two, three, go! Here's something. Can hold this please for me? Oh, yes. Oh, yes. Mr. Blazkowicz, show me your laser weapon, please. There. This is Das Jugend Prism to make your laser beam attuned to the proper frequency. And you should be able to charge the magnetic coils. You see them? It's, it's up there. I will work to get this thing going. What kind of place is this? This is an ancient place. One of many. Ah, gutt. Built places like this before Ah, Idiot. Sou, si spacken dann e bëssen a mir maachen es mol heihinner. Ass anscheinend jüddesch al Technologie, wou mer hei hunn. Okay, a mir mussen hei... Putain, schalt ëm! Déi schéngen sech no enger Zäit rëm zesummen ze zéien. Ok, dat heescht, fänken hei un. Oh fuck, ey, ech hätt dat guer net gär. Ja! A lass! Gesäit mega cool aus. Okay, an elo? Dee Warning gefält mer net. Hei waart iergendeppes op eis. Take us up, Schimmchen! Schimmchen! A lass! September 14th, 1941. Pain unbearable. Won't stop bleeding. Ok, interessant. Dat ass méi interessant. An elo? Oh wéi geil. Nicht schlecht, Seth Roth. Nicht schlecht. No, Yingele? Tell me, Seth Roth is not a genius. Gentlemen, this is it. Go ahead, look around. Anything that is useful to you, you may take. Just remember, you are in a sacred space. Gesäit mega geil aus dat hei. Hello Mark, thanks ever so much for the new socks. The right one and a snug fit. Yeah, I'm doing well. Although uh, this war is growing a little wearisome. Not much of interest ever happens around these parts. Hey, hei ass e klenge Goldroboter. Long story short, we're now standing inside a secret vault. Muss ech hei de Rätsel léisen oder wat? Ech hunn dat Gefill, muss hei déi richteg Reiefolg erauskréien. Gold. Nee, wat huet scho gemaach? Come in. Come in. Hey, uh, what you got, Caroline? We have a lead on those decryption keys for the nuclear cannon. Anya? It's a troop transport train recalled from the African front. On board is the chief research scientist for Death's Head's latest generation super soldat program. He's leaving for the Nazi lunar base tonight to oversee the launch of the new super soldaten. We intercept the troop transport train, locate the chief research scientist, steal his identity and use it to permit Blazkowicz to take his seat on the lunar shuttle. Once you're at the lunar base, you need to find the nuclear decryption keys and bring them back to Earth. How to intercept a high-speed Nazi troop transport train? Best side will be the Gibraltar Bridge. Okay, yeah, okay, but how? Set, any ideas? We can use this one. This is very, very powerful. Where in, in, What in English the they call hell? it, I mean, how's it? Spindly torque. You you drop this in front of the train, this this will stop anything. Excellent. Leave right away. That third train is en route. Fuck me. I know what you're thinking, Blasco. No chance. I'm keeping this thing. You give that to Caroline. Ah, ech muss am Ah! Monster of a bridge. A Nazi highway to the African front. Fucking genocide enabler. The train should be arriving at the bridge any moment now. Okay. Stand by. Spindly Torque. A lass. Hey, the train! Coming down the pike! What the hell? Sweet mother of God! Have you ever seen anything like this? I mean, have you, BJ? The fuck did I just do? Uh, I don't know, Captain. Par for the course, innit? Mayhem and destruction, right what you always do. it's just you doing you. Caroline, you there? The That train's going fuck? nowhere. I'm gonna drop off the crazy American. He's got that angry look on him again. Roger that. Keep up the good work. Hey, Blasco, see that railway wagon marked number six, dangling over the edge like a bungled up horse's head on a broken neck. Says London Nautica on it. Death's Head's chief research scientist should be inside. I'll drop you off at the nearest safe spot. You head for that Nautica Okay. wagon, right? Okay, dat hei schéngt amüsant ze ginn. Blasco, going out there! Nee! Stupid way to die. Oh, lecker. Haaptsaach einfach mol no hanne goen aus dem Helikopter erfalen, wéi blöd sinn ech dann? Ah, d'Spill fänkt mir ëmmer méi ze gefalen. An haut schéngt de Computer kee Problem mat der ze hunn. Gi mer mol lass. Herr Blazko, see that railway wagon marked number 6 dangling over the edge like a bungled up horse's head on a broken neck? Says London Nautica on it. Death's Head's chief research scientist should be inside. I'll drop you off at the nearest safe spot. You head for that Nautica wagon, right? Okay, an dës kann net hatt eraushalen. Go on, Blazko! Go on out there! Zack. You shoot those Nazis, Blazko. Head towards the dangling Nautica railway wagon. I'll look for a safe drop-off spot nearer to it. Ups. Dat do ass Afrikakorps. Death's Head's chief research scientist will be wearing an all-white uniform. All right, Blazkowicz. Find the Nazi with the white uniform and steal his identification papers. That's your ticket to the lunar base. He will be in one of the train cars there. Ja ok, kommen ech haut och nach eng Kéier zu Wuert. Ech, ech wär déck frou, gell. Halt d'Maul. Ah, ech muss eppes drénken, ech schénge mol esou d'Brenn ze kréien. Moment, Jongen a Meedchen. Ah, besser. Sou, zimmlech vill dout Nazien, fannen ech gutt. Déi brauch ech net méi ze killen. Dat do schéngt Afrikakorps ze sinn. Zelt béis Uniform do, leck mech am Arsch, déi fannen ech cool. Assault Rifle, ooh Rocket Launcher, what the hell? Ok, da wäert ech nach wahrscheinlech brauchen. Wow. The hell? Ech mengen net do. Soss féck dech, ne? Okay, do ass e Geschützturm. Et war e Geschützturm. Du domm Sau driwwer. Du blöde Kackhond do, gell, ech kann dech net ausstoen. You're lost down there, Blazko. Can't see the Nautica wagon anymore. So look up and head in the general direction of the Zu engem grünen Paradies, oh, interesséiert kee Mënsch. Should get you closer to the target. Eh, more or less. Hei ass nach Gesondheet. Ech mengen, an hei komme mer awer och iergendwou hinner. Ja, zemools erof an den Doud. Äh, warte nach. January 5th, 1942. The Nazi appears to have poor reaction time. I learned this as I ran him over at the red light. I don't know what came over me. It was the middle of the day and people were looking. I drove away as fast as I could. I have to reduce the rate of my attacks or they will catch me. Hatt war anscheinend sou eng Art vu selbsternannten Assassine, huelen ech mol un, sou kléngt op jiddefalls mol. Ma klamm der elo do eropper! Ma, oh putain, bass de da blöd oder wat? He is not a smart man. Ok, muss da wahrscheinlech eran. Zack, zack, zack. Äh. Dat Glas hei berouegt mech net immens. Ech mengen, hien ass och e bëssen ausenee gefuer. Hei fanne mer villäicht nach Saachen, ech weess et jo net. Nee, anscheinend net. Zack. Dass hei nach nach net d'Feldpolizei komm ass. Mee dee blöde Panzerhondzell nervt mech erëm, gell. Dee Won misst dach elo iergendwou hei sinn, nee? Wann ech mech net komplett ieren. Deen hänkt da sécher iergendwou, nee? Äh. Wou muss ech hin? Ah, hei. July 9th, 1943. The Nazi appears to be made of bacon. I learned this as nine of them burned alive inside a late-night establishment. A lot can be accomplished with padlocks and gasoline. Father could smell the gasoline on my coat. I lied to him. He mustn't know what I have done. He's too sensitive. Vital, dat zimlech vill Nazien um Gewëssen awer fannen ech gutt, also dat ass net de Problem elo, mee dass et net erwëscht gouf, dat wonnert mech e bëssen. Hei net rëm een vum blöden Nazi, nee. Zack, zack. Oh, toll. Oh, tschüss. Da mat de Rakéiten mécht das. Oh, wëlls du mech verarschen, ja? Fresse halten! Dat schéngt méi staark ze sinn. Ne? Vermei nach Panzerung. Dat do schéngen se net all gewiescht sinn, well do hannen läuft der nach ëmmer. Oh ma jo sécher! Okay, ähm, wéi maache mer dat lo? Ech hu keng Munitioun fir de Ra fir de Rakéitewerfer, ausser do wier der dran. Natierlech ass do keng dran. Ah, majo sécher. Ech hunn awer nëmme Granate bei mer. Ah, et schéngt awer geklappt ze hunn, okay. Sou, misst mer awer geschwë bei deem blöde Weenchen do komm sinn, ne? Putain, do ass der ëmmer een. Sou, hu mer et jo awer bal hei. Hon déi krass. Sou, ass eng komesch Mask do oppe. Majo dann. Hu mir ons hei déi fett Waff hei mat der. Sou. E. Zack, zack, zack. Zack, zack. Sou, also Mieze, Katze oder Hond. Ech hunn eng Waff, wann s du mengs, kéints mech ugräifen. Déi do fir komesch Uniformen un. Ah, do wäerten déi vum Däffcher perséinlech sinn, ne? Hm, gesi mer nach. Hei geet och nach eng Kéier erop. Hei loungen och nach e puer. Hei misst. Ah, do ass e jo. Ech hunn nach geduet, putain. Wat hu mer do? Äh, langweileg. Zack, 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 zack. Äh, an hei geet et erëm erof. Sou, wou muss ech well hin? Äh, ech gewinn ass den blöden Hond hei vu wat. Wou muss ech hin? Hei hu mer eng gëlle Figur. Golden Army Man. Hei schéngt et net hin ze goen. Wéi kommen ech doriwwer? Hm. Ah, Rakéiten, cool. Wéi kommen ech dohinner? Loosse déi Waff mol do leien. Déi stéiert mech méi wéi ech se brauch. Komm ech vun der uewen? Ah, siehs de! E bësse ronderëm. Oh Gott am Himmel! Déi Musek héiert sech komesch un. July 4th, 1944. The Nazi is a hopeless romantic. I learned this while smashing his skull using the hammer I had hid behind my back as he knelt to pick up my fallen glove. If I was a boy, father would have taught me how to handle a rifle. But instead I was trained to nurse the afflicted, dig dirt for relics and write papers. I wish I knew a soldier. He could teach me how not to feel remorse. He would understand me. Okay. Interessant. Äh, hei komme mer, ah, muss schon den Schweessapparat huelen. So. Targeting Scope. Ah, cool. Ech fannen zwar cool, dass se zwar alles op der ganzer Welt verstreet hu fir déi Waff. Fannen ech zimmlech witzeg. Oh oh. Ey, oh, bass du fir e Léiwen? Shut the fuck up, man. So, mir mussen heihin. Ah, natierlech. Okay, wou muss ech hin? Hei enker duerch. Nee, Idiot. Putain, dat nervt, dass d'Zëmmer blockéiert, oder dass meng Maus, ech si mer net sécher. Okay. Ech mengen, ech däerf net, ech wëll net ze vill ronderëm sprangen hei. Okay. Maxed out, okay. Oh! Fodes. Boah, Merd! Aua, aua, aua! Oh, Marksman Rifle, geile Scheiß. Ah, du fährst schon so mega wenig Kugel, geil. Hallo? So, mir sinn hei rauskomm, okay. Ah, da kann man mal rop. Äh. Au, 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 au. Ech mengen déi Waffe huet iwwerhaapt keen Notze bei ah dach huet se awer. Sou. Sicht hien sech d'Ziler selwer oder? Dee war awer scho platt. Hm. Mat dem blöde Viséier geet zwar vill méi séier platt. Zou, zwee Schëssen ass zwar futti. Merci, dass du mer Bescheed sees. Ah, super. Ah, halt doch elo op. Ja, soss nach e Wonsch, nee? Ma da looss dech da lo zerleeë, gell? Sou, hei riwwer. Kämpfen ons duerch déi Horden duerch. Ech weess net, wou dee blöde Wichser do mat sengem Rakéitewerfer stung. War dat doten? Ah, béis. Ech mengen awer och. Den Uewen ass och esou fette Roboter. Ze nerven mech sou lues. You go me on the Nerven. Wou ass dee Fettsak higeflunn? Nee! Wou stung deen da lo? Bon, ech géing soen, dann, ech hoffen, ech ginn net ze wäit erëm zeréckgesat ginn. Komm. Bon, ech géing soen, da maache mer hei eng kleng Paus an da gesi mer ons bei der nächster Folg erëm bei Let's Play Wolfenstein, The New Order. Ciao a Merci fir d'Nokucken.